kooli tulema. Ai, ära mine vaan. Kuule, istu maha. Sest fakt on, ma olen siin ning see on hea. Ma valmis. Sa kutsud seda lõbutsemiseks või? Ma annan sulle nüüd vanema tudengina head nõu. Kuule, ma olen siit vaadanud enne ka. Olen Dima. Sa tead väga hästi, mis mees oled.